fariyaare, kanko o faalaaka ɗum ɗon. Acciri ni fii fariyaare. An a heɓaali basin fus ko soodana Binta sina fariyaare. Si tawi ko fariyaare heɓuɗaa ko soodanaa mo, haray ko ɗum non waddatan. Ɗum ɗon ko goonga makko. Jooni non ko basin jooni ɗi, ko honɗi yalti. Haalnin ɗum. An a anndaa boutique no woodi tawya ɗo wi'eteeɗo Kadi Basin. Kadi Basin. Hee! Awa ko kisan ko jooni jooni waɗi. A faami? Donc min mi haali, mi haaltike. Ɗin piiji min ɗum no fof, parce que o innanno ko mbi hanki o aray. Mi yaali mo. Kono faamu tun an kadi yandi ko affaire karamoko non. Hi? Ɓe mawɓe no waawi lekki moƴƴa non, billahi accoya ñawdo. Mais min mi wulɗaama mo. Kanko kadi men goy ko ɗum o inni. O inni mi wulɗaama ni moodi an. A faami, kanko ɗon faalano martugol. Kono wata artugol maɓɓe ngaccitaali mo. Kaa ko yo immo tun wartara maɓɓe ngaccitaali mo, hara ɓe ganal moƴƴinangol mo lekki makko kin. Hi? Hara ko yeey kon fof, hara mbuuɗi ko dépense kon fof, hara ko perdi ka. Ɗon ko goonga. Kono ɗa anndi, kamɓe kadi ɓe duwa wonde no toon, si ɓe anndi goɗɗo ko jombaaɗo. A faami? Ɓe ɗaɓɓa téléphone ka o nodda mo. An tigiri grand taw kadi wonɗa ɗo. An tigiri taw a duwa yaade taw ñawndoɗa taw. Parce que a duwa wonde ministre jo taw ka leydi ɗo, a faami ka? Mi ñawndo? Ñawndoɗa. Fii ya won hara ko ya woni ministre jo quoi. Ah, ɓe waawi ɗum? Ɓe waawi ɗum ka ko ɗum ɗo non ɓe ɓuri waawde. A faami? Ɓen no waawi ɗum moƴƴa non. Ɗum ɗo non ɓe ɓuri waawde. Jooni habbi, si mi faami. Ko anndi ɓay, donc min kadi si mi yehi toon haray ɗum ɗo mi humpondita. Anndi ko ɗum mi huli. Hara, a anndi ko mi watte? En acci haa si ɓeyngu ma arti. On non o wonay ka suudu ga. An kadi yaa ñawndoɗaa. A faami? Ella ala. Jooni mi ndaaray so arii kadi men yewti. Kono min tigi mi faalnooma yo artu. Jooni o ne, he, jooni o. Mawɓe. Coupé. Action. Amadan Tic Tac. O wi'i en yiidataa. Ey, ko ɓe ko gore ɓe ngu anni. Ah, faamata. Ko gore makko ni. Ah, ɓeyngu mo ngo faamata. Ok. Min kadi ko jiwu ngam meɗen weldi moƴƴa ko kadi woni sabu yo mi jombu goreejo makko. Woy yo giɗo. Kamɓe kadi ɓe jombi goreejo. O kadi no weldi e ɓeyngu an haa feƴƴiti. Ƴawre joldi de ko kanko e madan on. Ok. Min kadi kanko e ɓeyngu an ɓe seedataa ɗo. Ka jata. Non, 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 ɓe seeda. Si wonno ɗo ko kamɓe tun. Non, ko o woni sabu ɓeyngu an heɓi golle. Heɓi ko heɓata kon fof fayda ko e jiwu. Min kadi ni ka wonɗen yewtude ɗo ko ɓay tun. Ɓeyngu an ko jooni men gayni yewtude fii makko. Mo ka ñawndagol. Ayi non, hara a ñawlino lan ɗo hannde. Hara ɗa ñawlino lan, hara ɗa bonnunoo mi goɗɗum ɗo en seedino wo ko police. Parce que a wiyataa no e yiite ɗo hannde. Mi sikkaano ngaray ɗo. A ɓe naalaa toon. Alhamdulillah. Woni no wayriri jooni patron on hay kiilam. Awa. Jooni habbe mi ndaara si buuɗi seeɗa heɓoto. Mi ara. Faamondire. Ella ala. Awa. Eyi. Miɗo arde ɗo heña minute. Amadan Tic Tac. Ene o wayri noon jooni yawde ko suudu seeɗa goy. No faamata goy. E faamata no e janni ni himo ko suudu toon. Ɓay ɗe balɗe ɗo fof mo yaade golle. Ni ɗe suurje ɗo wo ɓe waɗu repos taw. Ni ko repos ɓe jonna. Ah, ni mo arti taw toon mo. Ko ɗum o haalni lan wonni ɗum ɓe jonni mo repos. Ah, mo arti toon mo waɗana lan suppu. Kaɗo yiɗi ko weli mawɓe. Faamata arti ɗo mi wondiri Kamilu. Jaka o neeɓoyi kono weloyi. Yo Allah luttinde ngon e Faamata. Ɓay o arti, o ari o soodanori mi kilo 2 tew, o ari hanki bimbi njande o ari kiikiiɗe o waɗani lan honno buyorde. Ɓay weeti ɗo hannde ni mo waɗde suppu. Naa ɗo wayli ƴakkude tew jooni ñande o ƴakkay tew. O ardi e si, o ardi e banane, o addi noone ma ñaameteeji. O wi'i wo o soodanay men frigo. Mi haalan noon de. So o soodii le ɗum ɗo tawi ñaameteeji, wo ñaameteeji kecci ɗin fof. O naɓay tun ko nder wo ko ton o ukkata. Wo o defanan mi maafe fii balɗe ɗiɗi. O defa maaro hara so yehi, wo mi wulnitoto tun maafe. Mi annda o sooday réchaud kadi fof, wara mi wulnitoto ɗon. O haalni lan fof. Ah, mo ɗo mi yewta e fii ma moƴƴa moƴƴa mo wi'i. Mo wi'i wo mo ɗuma mo wakki an kaɗa wakkili moƴƴa moƴƴa. Min ɓee ɗo, patron an ni. Ne. Ah, ɓee ɗo ko patron an ni. Meɗen, min gollidi moƴƴa moƴƴa moƴƴa. Eh, ɓee ɗo ko mawɓe mi alan ma fii de, ne. Ɓee ɗo, o jiwa ɗo mo yiyaton ɗo. Gore ɓeyngu an ni sûr, parce que mi, ko mi yiɗata ɓe. jaaraama neene bo. Saafo yeeso an a wulɗiniila. Yo mi saafo, jooni ko nii. Jooni ko mi saafo. Ii, yaafo non jooni lan ni. Mi yaafike. Kono o ɓornateeri ma ɗo no hulɓinii dey. Ko honno kadi mi wayri? Ko golle mi fokkiti. Ko mi woni ɗum ɗo kadi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi jalaama siññini. Faamata? Ko honɗum? Ko honɗum wonde e ɓornande ɗo kadi? E ko honɗum waɗi ɓornande an nde? Hee, a aduna. Hey. Faamata? Ko honto ɗa yaade? Ko golle mi fokkiti. Faamata wo jooni ko nii ɓornortoɗon nde ɗo yaaka golle? Si layde ko golle ko mi acciti hoore an nii. A waata ɓornaade conci islam sa hewtoy to ma ƴetta ko duwaɗa wattaade gollira kon gollira. Mon Dieu. Mais an kadi, oublie ça, ce sont des choses anciennes. Ko piiji feƴƴuɗi. Ko honno woni ɗum ɗon kadi ancien? Cela veut dire ko honno? Selu, déjà lan e retard. Nden mi yahoya e ko ma? Pardon. Faamata jooɗo yewte. Muɗen kadi accu pagay fii Alla lan e retard. Min gona ka sala kala mi woni. Jooɗi yewte. Ayo, jooni lan heɗi ma. Ay si mi jooɗo non yewten. Oya. Awa yoy sanjoɗa ara non yewte. Mi sanjo fii honno ngay ko golle mi fokkiti. Ay porto si bee bayru. An a anndaa ko woni e moddi. A anndaa ko woni e moddi. Wo ko no kadi moddo. Hey, change seeɗa. A faami? Awa, ha, wo nan non ɗum ɗon mi faama. Ko non change seeɗa. Look feƴƴuɗi ɗin ko yaa seluɗi. Au fait, a luttataa kadi e wonugol piiji e inna e ɓaawooji. A change e mode de vie ma on, un peu. Ko honno no faalɗaa wiide ɗo? Non, mi innaali ma yaa change, mais si tu me vois en ce sorte, comment dirais-je, tu me vois comme ça là. Jooni a wona e français. Non, mi ekkitoto woni. Accu mi ekkito oya. Ay si mi waawata, accu mi ekkito. Faamata woli français hannde. Kaa ko français. Ɓayde ɗa anndi en naataano école ko wonɗen to sokki. Oublie ça, selu ɗum. Moɗen kadi accu fii Alla lan e retard. Aadi may ɗowtoren ñan. Faamata leeɓi ñaari. Faabe. Way. Taccu mooɓugol yimɓe ɓen e hoore men fii Alla. Accii ma en ɗowtiren. Ɗum ɗo anne ñaari woni ka. Awa may non ɗowtiren. Moɗen accu fii Alla jirgutugol lan. Aadi. Mahi. Mi susta yaadde ma, ma ɓe yimɓe ɓe muttotola. Mahi. Ah, jooni yaw. Awa. Allô? Oui. An koreejo an, mi yewtii jooni. Hay mi tawaali ɓe ga. Mi fottuno hay o goreejo men faami kinniiɗo hara diina on fof ko kanko e memmini ka. Wallahi. O fuɗɗi cirkutugol ɗon haala piiji du n'importe. Mais bon, mi alanii mo min ni ancien ji ɗin fof yo selu ɗum. E innugol lan ɗo conci an na diina l'islam ou bien quelque chose comme ça. Ina mi lan sofintina e mum. An tigirɗa an timo déjà, he. Accu mi hewta mi change o tan, non? Ok.